Om Swastiastu. Ida dané para manggala miwah para guru panuntun sané wangiang titiang. Taler para pamilet bibangkara pepidatra sané tresna asihin titiang. Ring galahé sané becik puniki, tan lali titiang ngaturang suksmaning manah majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Duaning iraga sareng sami ngamolihang karahayuan miwah karahajengan. Kénten taler para manggala, prawakerta sané sampun nyicinin titiang galah jagi ngaturang pidatra ring rahina becik puniki. Pidatra sané jagi baktiang titiang inggih punika ngulati bungkuran resik lan asri. Saking dumun sampun akéh pidabdaba sané kamargiang olih krama Bungkulané, mangda jagat Bungkulané setata makita resik lan asri. Kamanah antuk titiang, resik mateges kedas utawi bersih, asri mateges luih utawi indah. Dedayosyané, sesanti lan resik puniki madué patitis mangda wewidangan jagat Bungkulané setata makita resik mawastu sida tur nayuhin. Palemahan sané resik lan asri lestari banget pisan kaaptiang kaanggé nyagra wewangunan. Dedayosyané, sesanti lan resik puniki mangda wewidangan jagat Bungkulané setata makita resik lan rahayu. Sajeroning nitenin palemahan saking alit mangda wewidangan jagat Bungkulané, krama Bungkulané ketah nginggilang sepat siku-siku sané mawasta Tri Hita Karana, tetiga sané ngawinang jagaté rahayu miwah sukerta santi. Ida dané para manggala, prawakerta sané sampun galah jagi ngaturang pidatra ring rahina. Sajeroning ngulatiang palemahan bagi ngramba minabdabin kramané mangda wewidangané ngitehin sampah organik, indik miwah indik global warming. Ida dané miwah para Ida dané sané singgihang titiang. Sagilik saguluk, salulung sabayantaka, paras poros sarpanaya. Ida dané sané wangiang titiang. Sajeroning ngulatiang palemahan sané resik puniki. Pertama, resik lan asri. Lestari banget pisan kaaptiang kaanggé nyagra pawangunan. Kalih, resik lan asri sida nayuhin tur ngulangin. Madué patitis mangda wewidangan jagaté setata rahayu lan rahajeng. Tan lali titiang ngaturang suksmaning manah majeng antuk kramané, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Tepuk tangan untuk peserta nomor 5.